Conocimientos marineros. Capítulo 1. Estructura del buque. Buque o barco. Todo vaso flotante, simétrico con respecto a un plano dirigido en el sentido de su longitud, llamado plano diametral o longitudinal, que es vertical cuando el buque está adrizado. Cualidades esenciales para navegar: solidez, flotabilidad, estabilidad, velocidad, facilidad de gobierno, medios para la manipulación y buena estiva de la carga. Solidez. Estructura del casco robusta para resistir los esfuerzos a los que el buque se ve sometido por la acción de los diferentes estados del mar y el propio peso que transporta. Incide en el peso del buque. Flotabilidad. Permite mantenerse a flote a pesar de que algunas partes estén inundadas. Favorece la buena división estanca y obra muerta elevada. Estabilidad. Da lugar a que el buque vuelva a su posición de equilibrio cuando ha sido desplazado por un agente externo. Influye el peso del buque y la forma del buque. Velocidad. Es función de las formas del buque y de la potencia de su propulsor. Facilidad de gobierno. Requerida por la necesidad de movimiento del buque en todas direcciones. Medios para la manipulación y buena estiva de la carga. Contribuye a la buena explotación económica del buque. Casco. Cuerpo del buque en rosca sin contar con su arboladura. Proa. Parte delantera del buque que va cortando las aguas del mar. Tercio anterior del buque, afinada para disminuir la resistencia al movimiento. Tipos de proa. 8 tipos. 1. Recta, universal en época pasada. 2. Lanzada. 3. Trawler, para pesqueros. 4. Violín, yate o clipper. 5. Rompehielos. 6. Cablero, para tendido de cables submarinos. 7. De bulbo. 8. Mayer o de cuchara. Los tipos de proa más usados son de bulbo, mayer y lanzada. Popa. Terminación posterior de la estructura del buque, afinada para evitar remolinos. 12 tipos. 1. Llana. 2. Redonda. 3. Tajada. 4. Lanzada. 5. Ancha. 6. De cucharro. 7. De culo de mona. 8. Caída. 9. Levantada. Los más generalizados son 10. De crucero. 11. Espejo o estampa. Y 12. Remolcador. Línea de flotación, boyante, enlastre, de carga o carga máxima. Señala la superficie del agua del mar en el casco y varía de acuerdo a la carga. Obra viva o carena. Parte del casco sumergida en el agua por debajo de la línea de flotación. Obra muerta. Parte del casco comprendida de la línea de flotación hasta la borda. Estructura. Conjunto de elementos del casco que de una forma uniforme y continua contribuyen a la obtención de las cualidades esenciales para navegar. Elementos estructurales. Quilla, cuadernas, varengas, baos, bagras, puntales, palmejares, roda y codaste, y los que dan solidez y estanqueidad, forro exterior, cubiertas y mamparos. Tipos básicos de estructuras: transversal, longitudinal y mixta. Estructura transversal, clásica en buques de madera. Estructura mixta, combinación de la estructura transversal y longitudinal, empleado para buques de guerra. Piezas de la estructura transversal, varengas, cuadernas, baos y bulárcamas. Forman unos anillos transversales espaciados a lo largo de todo el buque. Estructura longitudinal, bagras, palmejares y esloras. Quilla o quilla plana.
Pieza de la estructura situada en la parte inferior del buque en el sentido longitudinal. Construida a base de planchas de acero horizontales, sobre las que se apoyan varengas y cuadernas para formar el armazón del buque. Última o más baja traca de planchas del forro. Sobrequilla. Plancha de refuerzo vertical más gruesa que las del resto del forro. Se va fija o soldada por dos angulares de acero a la quilla. Quilla maciza. En los buques de construcción de madera, se componía de largos tablones unidos a escarpe por sus extremos. En sus costados presentaba una cavidad, ranura o canal longitudinal donde encastraban los cantos o las cabezas de los tablones del forro que se conocía con el nombre de alefriz. A veces la quilla se suplementaba para protegerla por su cara inferior con una pieza de madera denominada zapata. Alefriz, cavidad, ranura o canal longitudinal donde encastraban los cantos o las cabezas de los tablones del forro. Quilla maciza. Se monta en buques de pequeño tamaño de construcción de acero. Quilla plana. Es la más generalizada en la actualidad. Quilla de cajón. Variación del conjunto quilla plana y sobrequilla. Se monta en buques grandes. Está integrada por quilla plana, dos bagras simétricas con respecto a la crujía y la traca central del forro interior del doble fondo. Roda o branque. Pieza de acero o de madera que prolonga la quilla en dirección vertical o inclinada por su parte de proa, de forma recta o curva, terminando en la cubierta del castillo. Branque. Usado en los buques de madera. Estaba compuesto de 3 piezas: roda, pie de roda y caperol. Buzarda. Piezas horizontales colocadas para consolidar y reforzar la roda por su parte interior. Tajamar. Término aplicado a los buques de vela actualmente en desuso. Conjunto de piezas que, sobresaliendo por la parte superior de la roda y bien adaptado a ella, sostenían el mascarón de proa. Codaste. Pieza vertical o con poca caída en que termina el buque por su parte de popa y que se une a este extremo de la quilla. Función principal del codaste: aguantar el peso del timón, hélices y ejes, así como los esfuerzos por ellos transmitidos y los recibidos por efecto del estado de la mar. Timón. Pala giratoria alrededor de un eje vertical que permite al buque variar a voluntad la dirección en marcha avante o atrás, con mayor efecto en aquella cuando se varía el ángulo que forma con el plano longitudinal. Vano. Vacío en el marco del codaste para el alojamiento de la hélice. Codaste proel o interior. Tiene un orificio para la colocación de la bocina de la hélice. Codaste popel o exterior. Sirve de soporte y eje del timón. Arco o puente. Pieza superior que une al codaste popel y codaste proel. Pie de codaste. Cierre del marco por su parte interior que se prolonga para unirse a la quilla. Codaste abierto. Tipo extendido en buques de una sola hélice. Carece de codaste exterior o popel, sustituido por el eje del timón. 3 partes. 1. Arco o puente. 2. Codaste proel o interior. Y 3. Pie de codaste. Falso codaste. Modalidad generalizada en buques de guerra con 2 hélices y popa de espejo. Aguanta el peso del timón y forma parte de la estructura del fondo próximo a la popa, que se refuerza con varengas y bagras para soportar las cargas tanto dinámicas como estáticas transmitidas al casco por el timón. Limera. Es la abertura practicada en la bovedilla sobre el codaste para el paso de la cabeza del timón y juego de su caña. Cuadernas. Elemento de la estructura transversal que le da forma, aguanta
y da solidez al forro exterior. Son piezas laterales que se unen en el curvatón de pantoque a las varengas. Cuaderna maestra. Corresponde a la sección transversal de mayor superficie, situada en el centro del buque. Son unas cuadernas reforzadas de mayor canto que las ordinarias. Sus extremos se unen por la parte superior al bao y por la inferior a la varenga o a la chapa del margen. Varenga. Elementos fundamentales de la estructura transversal del fondo del buque. Son planchas verticales que se extienden de un lado a otro del pantoque. Se colocan a todo lo largo del buque en cada sección transversal que haya cuaderna. Varenga estanca. Las que son elementos de tanques de combustible o agua. Varenga con aligeramiento, para disminuir el peso total. Falsas varengas, hoy en desuso, estaban formadas por la cuaderna, un perfil transversal, consolas y contretes, y se alternaban con las varengas. Baos, pieza transversal con cierta curvatura llamada brusca o vuelta. Se fijan a las cuadernas contribuyendo a la sujeción del casco y descansan sobre los puntales. Se afirman a las cuadernas por medio de escuadras o consolas. Sirven para aguantar las planchas de cubierta y elementos o equipos de peso como maquinillas, chigres, palos, etc. Bao maestro, el de mayor longitud correspondiente a la cuaderna maestra en la cubierta alta. Bao de aire. Se coloca en la bodega para dar más apoyo a los costados, formando una cubierta sobre él. Medios baos, situados en las escotillas y aberturas de cubierta, no van de banda a banda, descansan por un extremo en la consola de la cuaderna y por el otro en la eslora de la escotilla. Bao reforzado, tiene mayor altura que los comunes y suele corresponder a una bulárcama. Bulárcama, cuadernas de gran fortaleza, generalmente ubicadas a la altura del mástil. Bagras, piezas longitudinales de la estructura del fondo del buque de la misma altura de las varengas. Tienen por objeto aumentar la resistencia del casco a los efectos de flexión. Corren paralelas a la sobrequilla y pueden ser continuas o intercostales si están interrumpidas por las varengas. Puntales, piezas verticales o columnas de acero sobre las que descansan los baos, correspondiéndose a través de las distintas cubiertas, llegan hasta el fondo, sosteniendo por medio de los baos las cubiertas hacia su centro o crujía. Palmejares, piezas longitudinales de refuerzo de los costados que corren por su interior, espaciadas desde el curvatón de pantoque hasta el trancanil de la cubierta alta. Protegen el casco de los esfuerzos transmitidos por efecto de los machetazos y a las cuadernas en los extremos del buque. Forro, elemento de la estructura del buque consistente en planchas de acero colocadas en hiladas paralelas que, a partir de la quilla y fijándose a las cuadernas y varengas, llegan hasta la parte superior de los costados. Contribuye la solidez de la estructura para soportar los esfuerzos longitudinales, proporciona estanqueidad y resistencia contra los golpes de mar y presión hidrodinámica en la obra viva. Las planchas del forro pueden ir montadas a tope o una sobre otra a tringladillo. El forro puede ser solo exterior a las cuadernas y varengas o doble, interior y exterior. Impermeabilidad se logra con el remachado a soldadura, repicado y empleo de tapajuntas. Pantoque, parte plana de los fondos de un buque, se aplica también a la curva o curvatón de unión del fondo plano con los costados. Finos de proa o popa, raseles. Parte de la obra viva en las extremidades del buque, donde el fondo plano va dejando de serlo y adoptando unas formas en V más o menos cerrada.
Tracas. Hiladas de planchas. Traca de aparadura. Hilada de planchas que se coloca inmediata a la quilla. Primera traca de planchas. Traca de pantoque. Hilada de planchas que va sobre el curvatón de pantoque, parte de mayor curvatura de la cuaderna. Traca de cinta. Hilada de planchas de mayor espesor, colocada a la altura de la cubierta principal o superior. Cintones. Defensas que protegen al forro a lo largo del costado. Se colocan en buques que realizan maniobras de puerto con frecuencia. Carentones laterales o de balance, quillas de balance. Apéndices perpendiculares al forro que se colocan a la altura de la traca de pantoque. Su finalidad es disminuir la amplitud de los balances originados por la marejada. Barraganetes. Refuerzos que se afirman a la cubierta, localizados en la última hilada de planchas cuyo remate es la tapa de regala. Mamparos. Elementos de la estructura construidos generalmente de acero, colocados en posición vertical o inclinada, que dividen el interior del buque formando compartimientos. Pueden llevar aberturas para la comunicación y ventilación. Según el plano en que se encuentren, se llamarán transversales o longitudinales y pueden ser 1. Parciales, 2. Totales, 3. Estancos y 4. No estancos. Mamparo estanco. Constituyen una consolidación de casco y cubiertas. Su objeto es la total incomunicación de unos espacios con otros en casos de vías de agua. En caso de ser necesaria una abertura, debe estar provista de medio de cierre estanco. Previenen al buque de la pérdida de flotabilidad en los casos de inundación por avería en el casco. Convenio de la seguridad de la vida humana en la mar. Fija como obligatorio mamparo de colisión, que está situado en proa y permite limitar una vía de agua producida en la proa por un choque. Mamparo de pique de popa. Próximo al codaste, encierran las cámaras de máquinas y calderas por su parte de proa y de popa. Y mamparos que forman el eje del túnel de la hélice. Mamparo plano. Los construidos con hiladas de planchas. Mamparo troquelado, formados por planchas troqueladas. Doble fondo, espacio del fondo del buque comprendido entre el forro exterior y el interior, cuyos soportes son una serie de elementos estructurales longitudinales y transversales. Surge como consecuencia del desarrollo de tanques de lastre líquidos. Ventajas del doble fondo sobre el fondo sencillo. 1. Mayor robustez del fondo para soportar la presión hidrostática sobre la estructura del buque. 2. Espacio para tanques de combustible, agua y lastre. 3. Mayor robustez de la estructura para resistir daños por varada e inundación en caso de rotura del forro exterior. Y 4. Mayor solidez de la estructura para aguantar esfuerzos longitudinales y transversales. Cubiertas. Superficies horizontales o pisos que unen los costados y se apoyan sobre los baos, situadas a diferentes alturas y en número variable según el tipo de buque. Están formadas por hiladas o tracas de planchas colocadas en sentido longitudinal, apoyadas en baos y esloras. Brusca. Curvatura que tienen algunas cubiertas hacia los costados. Su objeto es el desalojo rápido del agua de lluvia o embarcada con mal tiempo. Cubierta superior o alta, principal o primera. Es la que en unión del forro exterior forma la envuelta que asegura la perfecta estanqueidad del barco. Contribuye a reforzar los elementos estructurales longitudinales y transversales. Impide que penetren masas de agua al navegar con mal tiempo, especialmente resistente. Cubiertas por debajo de la principal. Se denominan segunda, tercera
o baja en el caso de que solo exista una. Eslora. Perfiles en el sentido longitudinal que refuerzan a las cubiertas para evitar el alabeo de las planchas de cubierta, aumentar la resistencia longitudinal y transmitir a los elementos inferiores de la estructura las cargas estáticas. Plataformas. Son cubiertas que por debajo de la principal no son corridas y cubren solamente una parte del buque, como cámaras de máquinas o bodegas. Trancanil. Traca de planchas de las cubiertas contiguas a los costados de mayor espesor que el resto de la cubierta, sometida a mayor esfuerzo cuando el buque balancea. Traca de gran importancia. Superestructuras. Construcciones por encima de la cubierta resistente principal que tienen la misma anchura que la manga del buque y sus mamparos de babor y estribor son una prolongación del forro exterior del buque. Abarca un solo espacio de entrepuente. El número varía según el tipo de buque. Castillo o superestructura de proa. Situada a proa, proporciona al buque mayor puntal en dicha zona para reforzarla y dificultar el embarque de agua por efecto de las cabezadas, y también una cubierta, cuya denominación también es castillo, para el equipo y faena de anclas. Ciudadela, situada al centro del buque. Toldilla o alcázar, en buques actuales, o superestructura de popa. Situada a popa, proporciona espacio para alojamiento de la dotación y en algunos buques una caseta. La cubierta de esta superestructura se conoce también como toldilla. Pozos, espacios intermedios entre las superestructuras. Entrepuente, aquel espacio comprendido entre dos cubiertas consecutivas. Casetas, construcciones por encima de la cubierta resistente principal que no tienen la anchura de la manga. Dentro de este concepto se incluye el de puente. Puente de mando, construcción que va situada por encima de la cubierta alta y en el sentido de la manga, desde el que se dominan todas las superestructuras. Cuando hay dos, al superior se le llama puente alto y al inferior puente bajo. Existen puente de gobierno, puente de proa y puente de popa. Escotilla, aberturas generalmente rectangulares practicadas en las cubiertas para establecer la comunicación entre ellas, guarnecidas por las brazolas. Brazolas, marcos verticales que sirven para proteger la escotilla del agua del mar con mal tiempo y soportan los elementos de cierre de la escotilla. Procedimiento de cierre de la escotilla. Intervienen galeotas, cuarteles y encerado. Galeotas, vigas transversales que se apoyan en la brazola y durante la maniobra de carga y descarga se quitan para aumentar la superficie de escotilla. Cuarteles, tablones que cierran la escotilla y se apoyan sobre las galeotas y brazolas. Encerado, lona impermeable que cubre la escotilla para hacerla estanca. Portas, aberturas de forma rectangular que se practican en la obra muerta del buque o en cualquiera de sus divisiones interiores, tomando cada una el nombre del uso al que se destina: porta de luz, de desagüe, de carga y de embarque de vehículos. Porta de carga y de embarque de vehículos, dedicadas a la carga de mercancías y vehículos en buques que utilizan el sistema horizontal de carga roll-on, roll-off. Porta de desagüe, también llamadas falucheras, se encuentran en la amurada del buque. Su finalidad es facilitar el desagüe rápido de la cubierta inundada por los golpes de mar. Algunos casos simples ranuras. En otros llevan tapas con bisagras en la parte alta que abre de adentro hacia afuera. Portillo o portilla, abertura generalmente de forma circular
que se practica en el costado o cubierta del buque para dar luz y ventilación. Embutido en esta va un grueso cristal para permitir el paso de la luz y evitar la entrada de agua. Lleva una tapa metálica de seguridad llamada ciega. Gatera. Recortes circulares practicados en diferentes partes del buque para el paso de los cabos de amarre, espías, etc. Portalón. Pasos francos establecidos en las bandas de un buque para el embarque y desembarque de las personas y efectos portátiles. Por su parte exterior se montan las mesetas de las escalas reales. Imbornales. 3 definiciones. 1. Aberturas practicadas en trechos en los trancaniles y costados de un buque, que tienen por objeto dar salida a las aguas de la respectiva cubierta. 2. Huecos que se dejan en la parte inferior de las varengas para que corran las aguas. 3. Tubos que, partiendo las cubiertas más altas, recogen el agua que hay en ellas, continuando a lo largo del costado para salir en las proximidades de la flotación. Groera, régola, regata, desaguadero. Diversos agujeros que atraviesan la parte inferior de las varengas. Fogonaduras. Aberturas circulares por donde atraviesan las cubiertas de un buque, los palos, el cabrestante, etc., hasta llegar a su asiento respectivo. Carlingas. Armazón formada por una o varias piezas sobre las que descansa el extremo de un palo llamado mecha, de un bitón, del eje de un cabrestante, etc., llamándose en cada caso carlinga del elemento al que se refiere, carlinga de bitón, carlinga del eje del cabrestante, etc. Vita. Usada para amarres y remolques. Tubo de acero de distintos diámetros soldado a la cubierta que sirve para que sobre él se tomen vueltas a las cadenas, cables y amarras. Otras veces está formado por una basada que soporta 2 troncos cilíndricos separados que se levantan perpendicularmente a ella. Vita holandesa, utilizada para amarrar remolques. Bitón, vita de mayor tamaño. Cornamusa, trozo de madera o metal de forma arqueada que unido por su centro a la cubierta o costado sirve para amarrar cabos. Candeleros, piezas de hierro de sección generalmente circular que van fijas verticalmente por uno de sus extremos sobre cubierta, terminando en forma de horquilla y sirven para mantener extendidos los toldos. Pasamanos, barras metálicas delgadas o barandas de madera que corren a una y otra banda de las escalas de la toldilla, del castillo, de un puente, etc., para servir de apoyo. Mismo fin, idéntico nombre, se emplean cadenas galvanizadas, cabos y cables. Escalas. Escala real o principal. Está armada al costado de estribor, provista de candeleros y de sus correspondientes pasamanos. Va del portalón a la superficie del agua. Escala de babor. Semejante a la real o principal, pero de menos presentación por no estar destinada a subir por ella las personas de mayor categoría. Escala de tojinos. Va en el costado del buque desde la borda a la línea de flotación. Estaba formada por una serie de barrotes de madera clavados en el costado, tojinos. Hoy trozos de gruesa cabilla encorvados por los extremos que se remachan al costado, que van colocados paralelos entre sí, formando como escalones de una escala para subir a bordo. Diferentes escalas a bordo. Toman el nombre de los parajes a los que conducen. Escala de cámara, escala de máquinas, del puente, del castillo, etc. Enjaretado. Especie de rejilla o enrejado formado de barrotes y listones cruzados a escuadras.
De esta especie se hacen cuarteles y otras piezas fijas o levadizas de hierro y madera. Defensas: elementos móviles que se colocan por fuera del costado del buque cuando se va a atracar a un muelle u otro buque, para amortiguar el choque en el momento del contacto y para mantener después separados a ambos. Pueden ser trozos de madera y varetas o de bola. Trozos de madera y varetas envueltas por un tejido de cabo y rellenas de jarcia trozada. De bola, tejido de fibra vegetal relleno de jarcia o caucho de forma esférica. Tambuchos: toda cubierta de armazón sencilla de madera o acero protege de la intemperie y de la lluvia. Lumbreras: escotillones con cubierta de cristales para dar luz y ventilación a las cámaras, máquinas y en general al entrepuente inferior. Lumbrera de patente: orificio redondo abierto en las cubiertas con el mismo objeto, el cual se cubre por un fuerte cristal llamado ojo de buey. Troncos: escotillas y conductos de ventilación que no se extienden longitudinalmente en forma completa entre los mamparos principales y transversales. Saltillo: construcción ligera que se levanta en la medianía del buque. Toda diferencia de altura que forme escalón sobre una cubierta, por pequeño que sea su peralte. Amura: lugar del buque donde está situada la cuaderna del mismo nombre. Zona más curva del casco en las proximidades de la proa. Aleta: pieza que forma la última cuaderna de popa y va unida a las extremidades de las piezas de diversas dimensiones que cruzan el codaste, parte más curva del costado en las proximidades de la popa. Coronamiento: parte más alta de la borda a popa. En él descansaba la botavara en los buques antiguos de vela. Bodega: compartimiento destinado a llevar la carga. Se enumeran a partir de proa. Los laterales de bodegas, lindantes con el casco, van con un forro de madera para preservar las mercancías. Cala es la voz españolizada para designar a la bodega en buques de pequeño porte.